Килеп тә еттек. Хәйерле иртә, ҡәҙерле дуҫтар. Бөгөн миндә ҡунаҡта, тәмле тапшырыуында ҡунаҡта Башҡортостан һәм Рәсәй Федерацияһының Яҙыусылар союзы ағзаһы, шағир, яҙыусы Василий Шукшин исемендәге Рәсәй конкурсы лауреаты, Шәһит Хоҙайбирҙин исемендәге премия лауреаты, Шоңҡар журналының баш мөхәррире, директоры кем икән дип уйлайһығыҙ? Әлбиттә, дөрөҫ уйланығыҙ, Азамат Юлдашбаев. Хәйерле иртә! Хәйерле иртә, хөрмәтле тамашасылар. Фирҙәүс, хәйерле иртә. Коррупция дигән әйбер менә ит булмай, бит коррупция түгел. Булмай. Ә йомортҡа булырға мөмкинме коррупция? Булмай, улай да булмай. Рәхим ит. Размерын, ҙурлығын, дәүмәлен, кимәлен бында бер кем дә билдәләмәй. Ғөмүмән, бөгөн беҙҙә бер генә ҡағиҙә. Эш бына нимәлә, тауар. Тауар етештерәбеҙ. Беҙ бит баҙар иҡтисадында эшләйбеҙ. Һәм менә ошо Шоңҡар журналын әгәр ҙә беҙ тауар ҡарайбыҙ икән, ошо егеттәрем, ҡыҙҙарым ана шул тауарҙы етештергән ваҡытта ысын күңелдән. Мин бутай башланым. Бутай башланым. Шунда хәтерегеҙҙән сығармағыҙ, ҡәҙерле дуҫтар, беҙ мейесте әлеге ваҡытта һүндереп торҙоҡ. Ни өсөн тигәндә, беҙҙең бына әлегә исеме юҡ. Исеме юҡ, тороп тор. Ғөмүмән, коррупцияның башына әйтегез, аны ҡырмыҫҡа тултырырға кәрәк. Шулай, шулай, шуның менән шөгыльләнә. Беренсе кеше коллективта. Айырма нисегерәк? Айырма, айырма тап шунда, һин үҙеңде беренсе кеше итеп тояһыңмы, әллә дөйөм бер массаның бер вәкиле, ағзаһы итеп тояһыңмы? Етәксе итеп тояһың икән, ул коллективтың киләсәге юҡ. Киләсәге бар, әлбиттә, ул эшләйәсәк, үҙеңде массанан өҫтөнә айырып ҡуйҙың икән. Эш бит бында һуғыш ваҡытында атакаға барған ваҡытта бит анда кем командир, кем рядовой, кем сержант ҡарап тормай. Әгәр ҙә һуғыш ваҡытында ниндәйҙер ваҡытта командир үҙенең һалдаттары менән бер котелоктан, бер тәрилкәнән, бер ҡалаҡ менән ашап йәшәмәй икән, ул һалдаттарҙың еңеүгә булған көсө, рухи көсө буласаҡмы? Күберәк була бит, алай булыр микән? Тап тамам булырға тейеш. Бутҡаны май менән булып булмай тигән һымаҡ. Коррупция тигән салатты ананас менән булып булмай тип. Булмаҫ. Тип ташлайбыҙ ҙа. Грецияда нимә? Мәскәүгә килгәндә бер нисә ҡалала булырға тура килде. Ғөмүмән, мин бер урында күсенеп оҙаҡ ултырырға яратмайым. Күрәһең, хәрби етәкселәр быны күргәндәр, мин күсереп Электростар, Балашиха һәм башҡалар Мәскәү урмандарын килеп сыға тура килде. Хәрби һөнәрең буйынса кем һин? Элемтәсе. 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 Ниндәй? Службаның Ракета. Ракета, ракета. Һәм мин дә элемтәсе. Элемтәсе. Беҙ быны бында бушаттыҡ. Хөрмәтле тамашасылар, 18 йәшлеккә тиклем балаларығыҙҙы экрандарҙан ситтәрәк алып китеүегеҙ һорайбыҙ. Сөнки бындай эш менән мәшғүл булырға мөмкин тик бәлиғ булған кешеләр генә. Һәм ашау тураһындаламы? Һәм ҡабатларға уйлауҙы маташмағыҙ. Элемтә һәм элемтә. Шулай итеп, бик ҡурҡыныс эксперимент тәҡдим иттеләр миңә. Хәҙер беҙ мейестән аласаҡ ризыҡтың исеме Исеме. Яфьятлайкудель. Якудель. Якудель. Әйе. Якудель, дөрөҫ итеп әйт. Яфьятлайкудель. Инде ситкәрәк тә киткәнһеңдер, бына. Һаҡланғанды, һаҡланғанды һаҡлармын тигән. Булды. Эстетик йөҙ аҡһан крайы Шоңҡар журналын ситкәрәк алып ҡуйығыҙ. Зинһар өсөн, сөнки Бының өҫтөнә әйбере бешергән әйберҙе ҡуйырға Эш бында түгел. Әгәр ҙә берәр нимә бешергә ҡуйып, ҡулығыҙға Шоңҡар журналын алһағыҙ, мотлаҡ һеҙ өйөгөҙҙә нимәлер көйәсәк, янасаҡ, сөнки донъя онотола. Онотолоп китеп булып тик ултырған. Шоңҡар журналын бер баштан уҡып бөтмәйенсә туҡталып. Шуға күрә Шоңҡар журналын айырым уҡығыҙ һәм даими.